Tyż tak mocie? No widzicie, czasym człowiek jest wesoły, ale czasym jest tyż smutny. Siedzymy już w tych dōmach ôd miesiōnca i no patrzymy bez te ôkna, co sie tam na świecie dzieje. Zaś sie tak za wiela niy dzieje. I czekōmy, i czekōmy, i czekōmy. Bez tōż jŏ dzisiej byda smutno. Pewnie sie spytocie, na co mi sōm te bryle. Bo widzicie, dzisiej bydymy grali bluesa. Jak sie jest smutnym, to tyn smutek trzeba pielęgnować. I można go pielęgnować muzykōm. To jest, moi mili, wiolōnczela. Wiolōnczela mŏ ino sztyry struny. To je C, to je G, to je D, a to je A. I jŏ wōm teroz powiym prŏwda. Jŏ niy umia na tym grać. Ale ta struna C, ôna je tako gryfno, że chobyś niy umioł grać, to co na niyj niy zagrosz, wszystko brzmi piyknie. Suchejcie. Także jak niy umiecie grać, pamiyntejcie. C. No dobra, ale co my dzisiej sie zagrōmy? Wiym. Mōm taki śpiywnik. Wyjrzyjcie sie. I jŏ już jak znodła tutaj tako śpiywka, „Co mi sie za krziwda stała” z Pawłowic. Jak mōmy już pieśniczka ô krziwdzie, no to już połowa bluesa je zrobiōno. Ale tak grać ino w brylach, jak mocie jaki chut, to sie go teroz znodźcie. Nojlepszy bluesowy je chut bytōmski. Tam je plus 10 do bluesa ôd razu. Więc dzisiej bydymy grać tak. Co mi sie za krziwda stała, bo se synka niy wybrała. Jyny mi sie taki dostoł, co na kōńcu jeszcze zostoł. Ni mo siły ani krosy, chodzi po wsi dycko bosy. Dzisiej wyjym przi miesiōnczku, pōmōż mi, miły Pōnbōczku. Ale czegoś jeszcze brakuje. Wiym. Trzimcie sie. Co mi sie za krziwda stała, bo se synka niy wybrała. Jyny mi sie taki dostoł, co na kōńcu jeszcze zostoł. Ni mo siły ani krosy, chodzi po wsi dycki bosy. Dzisiej wyjym przi miesiōnczku, pōmōż mi, miły Pōnbōczku. Niy trza było tak przebierać, nosa ku niebu zadzierać. Syncy pod ôkna chodzili, wszyscy ci za biydni byli. Tyś czekała bogatego i bez tydziyń ôbutego. Teroz mosz chopa bosego, bez zębōw i szmutawego, szmutawego.